Desde el Cartean alertamos de que el derecho a la reparación para las mujeres con discapacidad no está garantizado. Un 67% de nosotras hemos vivido violencia machista y exigimos a las instituciones una recuperación real. No basta con salir del peligro, necesitamos condiciones para una vida digna, una vivienda sin barreras, un empleo y apoyos que no fallen. Denunciamos que la falta de accesibilidad y el miedo a no ser creídas siguen siendo muros infranqueables. Exigimos que las políticas se diseñen contando con nosotras, porque sin nuestra voz no hay reparación posible.